Absalomwui khararchan, matailāk eina mawon sāthuikahai khararchan hi ithum kachungkhana mathālāk eina theida khaleina. Awui khararchan hi Bible khararchan ngachaili kasāngmeida kapisanghaida khaleina. Yur semkaka kala ithumwui thotrinchān hi kaphā kashi hi shimkhurwui tungli kachungkha khaleina. Yur hi pangshap leiki jilala na iwui shimkhurwui tungli kachungkha lei. Ithum Tangkhulwui thotrinchān history hi mathāki jilala, kathānabingna kayākha mathāsālala, shimkhurbingna mangazipakha Tangkhulwui thotrinchān hi shimānhaipai. Davidwui shimkhurli machingri thuda, kha rot marat haida awui wungramla shimānhaikha da sākhui. Awui naongarāli ana mathālāk eina mayangtheithu, machāngarokthu. Langmeida awui naomayarabingna, matailāk eina awui naomayarabingna makhamashung khangui kasā atam tharan chili awunga David china athumli bichar masāmeithui. Kakhalatpava mashungda mayangmeithui. Chiwui vang eina Israel khuram chi shimānki jihaowa. Ana khalummanao, Davidna khalummanao Absalomli Davidna mathāda marākthungkhuda, Absalomna avāli rai sāi. Israelwui wungram ngapaikida sāi. Absalomwui ngakai kashi hi thāda rākashok maningmana. Kha background lei, maram lei. Absalomwui amei Amnon, ava ngatei avā ngarāchālala, Amnonna Absalomwui azarva Tamarli chākashi kasā atam tharan chili angyung chi chiwui eina haophokhaina. Achāva Amnonna Tamarli chākashi sākahai thili chili, awunga Davidna Amnonli mathālāk eina hukum tāsāsi jiya, bichar sāsāsi jiya, hikathā hi makashokla rāshoklapai. Kha Davidna Amnonli malungvātlāka da Bible li zangda lei. Kha bichar mathāda masāthui. Chiwui vang eina Absalomna maringphāthuda ningli khapamlakha, ashamei Amnonli athut khuira da awui atam hi ngaraipamhaowa. Achāva Davidna Amnonwui tungli kachikathā kakashung hukum akha, bichar akha sāmihaisāsi jiya, Absalomnala mashun chi sāhaira da kasā eina kapam chila rāshokpai. Kha Davidna ngazanhaokida, makhamashung chili mamashungna da mahāngthukida shimkhurli nao akha thihaowa. Amnonli Absalomna sāthathaowa. Amnonna Absalomwui azarvali chakshida kasā, chiwui eina haophoklaga shimkhur chi chingri kahai chi maleiluimana. Absalomna Amnonli sāthat kahai thili, ashāvāwui einala tāthuihaowa. Kala ashāvāwui wungram chila ana ngapaira da rai sāhaowa. Rai chili Absalom chi rāthi kahaina. Khareli Tamarli chakshida sākahai atam tharan chili mashungkhuisāsi jiya, khipāna thei Absalom hila acham phālāk eina ringkasāla. Kha awunga David china bichar masārarthukida shimkhur hi rot marat haowa. Absalom thikahai thili, Davidwui yāng pangshap hila suitā mamān haowa. Mikumo sāhaokida rarmamān kha yāngla suitā, chimang maningla, kha awui manglārinla suitā phok haowa. Shimkhur rotmarat khaleolakha, shimkhur chi machā khaleolakha, awunga, avā David chila maron maronda suitā haowa. David hi avā masākathei ali khalei kahai ka. Kaja ana makharak hi Absalom eina Amnon mang maningmana. Kha awui naomayara Adonijah lila a marak china. Bible li Adonijah hi mailema, sāshi kaji zangda lei. Kha Davidna ali mamashungmimana. Chithāhaokida shimkhur chi chotlāk haowa. Shimkhur chi chotkahaiwui thili Israelwui wungramla chingri machithui. Mila khokkha masāthui. Shimkhur makhangazip tharan, yurla, ngaleila shimānpaiya. Ithum ava avābingna shimkhur hi khayang hi khangachāna. Kha ava avābingna mathālāk eina sāran chi makasā atam tharan chili, ithumwui shimkhur mang maningla, society la, church la, yurla, thotrinchānla sāzapai china. Ava avābingna naobingli makharak tharan, naongarābingna ava avābingli khayā makashi tharan, ithumwui yur hi shimānpailāka. Ava avābing ithumwui khangachā khalei, iwui naona makakashung kasā atam tharan chili, khavāt atam tharan chili, ina yangkhai kahai, ina kasā eina pamkahai chi ava avāwui khangachā khalei. Kha Davidwui shimkhur eina ithumna theisa. Naobingli makharak atam tharan chili, makhamashung, mamashungmana da makhahāng atam tharan chili, ithumwui shimkhurli ngasoda ram hila, kha hila shimānpai. Atam athishurda kala mikumowui reikasang, themkasang athishurda, ava avā sāda khalei ithum, kala ava avā thangkha sākida leida khalei nathum, theiki kajiva, naongarābingli kharak kaji hi pāng kakā chili maningmana. Kajiya kathembingna research sālaga katheiya khaleina. Ava avābingna naobing hina makaphā sāthuida, sāthuihaoda ava avābingna naoli shaoakha, phasāli khangashaipa chiya kapaina. Chiya ashama vānhaora. Kha ashāva ava avāna naoli kashaowui khamā zukahai hi, ningli, wuklungli zukahai hi raimālāka da hāngda lei. Iwui phasāli ishāvāna thingai ngapithaokida khamā khalei chi kachāng akha thili shimānhaomara. Kha iwui ningli, iwui manglāli khamā zukahai chi, chi raimālāka da hāngda lei. Chithāda kazākahaibing chi naoda rar chieina athumwui personality li sākachui hi lei da hāngda lei. Kala ava avā ithumna naobingli kharak atam tharan chili, chakshilāk eina thingkasā shaolaga kharak atam tharan chili, naobing hina khi tamkhui khala jiakha, kaphā sāki mashungkhui kaji kha shaolu kaji tamkhui jilo. Ava avāna ili mashungkhui khavaiwui vang aja shaoda khalei hi, awui ningliya, naodala i rar chieina mibingli mashungkhui ngasaka jiakha, iwui naobingli mashungkhui ngasaka jiakha ila shaophungra kaji. Da shimkhurli chithāda tamkhuiakha naoda ishi Tangkhulli luiramlila kali kasāda khu khani makachā atam tharan chili ngazekkhuisa kajiva maningla, kha shimkhurli shaohaokida tamkhuihaokida khu khani chi khararchan sālaga ngachamkhuisa kajiva maningla, pāng kangroklaga solve sāsa kajiva chi rāhaoki jila chi. Shimli tamthuihao, ava avāna indirectly katam chi rāhaokida. Chieina avāvabingwui ot kasā hili, duties hili, kharak hi khamataiya akhana, kha thingsinglaga chakshilāk eina kharak kasā hi ithum atamliya masāluiki kajina. Naongarābing hina ngakaishihaiakha, maphāthuhaiakha, nganuida khalei naobingliya, arui ithumwui Bangalore li pamda khalei shimkhur chungkha nganuida lei athumli. Athumliya, athumna makaphā sāi kaji hi kathāda theira, kashaopa mahutliya, nana nguihaira, chieina na aruiya khangareo hi mangareopaimana. Substitute eina chili time out hoi. Yang, na kasāikha chili pamsālu. Minute 10 nikha 5 ni pamsālu. Chieina naopa china, oh, ina kasā hi, pheonglu. Ina kasā hi nguihairanu mo kaji hi ana theikhui jina. Or maningakha, achuva nana nguihaokida, nana ningchāngmeithui chi TV program chi nali mayangngasakmara. Chithākha phap tāpaimei jina. Maningakha ishi Tangkhulwui avāvana naongarāli kharakli kateokha makakshung akha leidalei, i mashāna, i amik eina theikahai. Nao result kashok hi, high school result kashok hi atam akhali shoka. Yang? Final atam hi Christmas mamang changli kashokna. Final result hi. Chieina shimkhurli nao khani lei jihaosa. Nao akhapa hina first division eina pass sāi jihaosa. Nao akhapa hina kateokha ngazan phunghaokida third li pass sāi jihaosa. Chithākha ishi Tangkhulwui avāvawui kachungchāmina kathāda sākhala jiakha, first division kasāpa chili, pass sāpa chiliya ringkaphā kasā sāda chithang chi har taithatmi jina. Kha third division kasāpa chiliya neglect sāhao jina. Honda harsā makhamila ngavai, phakazā atam tharan chili yang, nawui fail sākahaina da, third division khaungda, nawui hanahan shailu, sāthei shailu kaji ngavai. Kha first khaungpa hi harsā shailu kaji ngavai. I amik eina theikahaina hi, hithāda kashok hi. Avāvawui ningliya chi third kashokpa chili khanao kumli first shokranu da kharakla paiya. Kha naoshinaowui psychology liya chi masāpaimana. Naoshinao harsā makasāpa third division li khaungpawui ningli sāzukahai chi raimālāka. Ning chili teosangkahai chi, naoda ithumna kayākha seba sālala ning haklui kaji hi ali sākahaina. Chieina ina marak marakli hāngdala, naoshinaobing ning teokahai hi naoda leadership khuishilāka. Athumna katamnao longwui, church wui, khuwui akhava kasā, kakasā atam tharan chili khu chi mathāda mathānarmana. Kha ning kahaka naoshinaobing hi athumna leadership kakhui atam tharan chili khula, church la, ramla ringphāmei jina. Ning kahak naoshinaobing hi yaruilila zattheimei jina. Ning teohaiakha pāpaimei jina, shungruipaimei jina. Shanaobing hi ning teohaiakha, yarnaobingwui acceptance hi samphangkhavai da athum hi kateokha lose sāmeihaowa ji. Athum thāda mayarnao khangateili mayāmihaowa ji. Accept sākhavai chi leihaokida yang. Kha shanaobing hi ning hakda kahaiakha, iwui aman leiya jihaokida, ina mayarpa chili nganaida ngasolaga, i khangaso chieina ili accept sākhavai chi madarkarmana da, a hi nganingshingkahai chi leishapa. Yarnaobingla chi papama, ning hakkahai yarnaopa china awui principle li, awui mashun chili compromise masāmana. Kha ning teohaiakha, ali accept sākhavai da, ngasotnaobing accept sākhavai da, awui principle mashun chi compromise sākahai kachungkha khaleina. Chieina avāva ithumwui pāngli naobing kharing kharak hi kachungkha lei. Naobing hi mathāi, shimkhur mathāiakha church la, yurla, ramla mathāda ithumna yangpai. Shimkhur kachida chingri kahai hi maleimana. Chi khangachāla maningmana. Shimkhur akha thāda chingri haira kaji khangachāla, okathui khangachāla maningmana. Kateokha tension khalei machā khangarok hi okathui khangachāna. Preikharni machā khangarok, naongarā eina avā machā khangarok hi khangachāna. Kha ithum kathāda chi ngachamkhuisi kajipa hina khamataiya akhana. Iwui theikakhuiliya pangshap khaleibing hina, makachā atam tharan chili pangshap khaleibing hina hamzang phalungra. Ina mashungsālala, ipreivana mamashungsālala, atam chang chili ipāna mashungli da khangning pamnina hamzanghai. Chithākha ipreivana phaptākakhui chili leisāra. Ina makhamashung atam tharan chili, ipreivana mashungsālala ana hamkazang atam tharan chili, ina phaptākakhui chi leisāra. Kha iwui mashunna da ina chimangli ngahomthuihaiakha, marākākhali ungkatā hi kachot kha leida khaleina. Ava avābing hila ithum aruiya city li zathao, internet leihao, YouTube leihao kida nathumwui theikakhui hi chungmeiya. Ava avā hi kathāda sāra khala kaji nathumna theimei. Kha ithumwui ava avābing ram eina rarkāhaida parental skills hi chiyākha maleimada leira. Chieina ava avābingna ithumli nganaokā atam tharan chili kateokha vāthaisai chilala ithumna pheokhami hi darkar sai. Inali iwui mirin hi yangunglaga, ishāva ishāvā anili leishilāka. Kha anina matheithukida, seminar mavāthukida, lairik mapāthukida, avā akha kathāda sāra, ava akha kathāda sāra kaji marak akhali anina matheithuda ili nguikahai leipapama. Chiwui vang eina iwui ningli ina meichuipam pamlaga leisāsa chiya kathāhaora, shimkhur hi machingripaimana. Kha ina anili chukhami chi lei kajina. Chithākhamei eina ithumwui ngachailila chikathā situation li zatda khalei leida leiakha pheomisa, ava avāli. Ithum wuklungli khāda kahai chi ava avāli maleisa. Mikumowui family problem katonga hi mararmana, kaji maleimana. Rarsera, mashungkhuipaisera. Chiwui vang eina kachihān hi masuitālāklu. Nawui problem, nawui family problem, nawui ningli hi upai maleiluimana. Ishiwui hina chumeithuiya da phaningda leira. Kha nana kuphaira da mahāngrangai tangda family problem hi solve sāpaishon china. Kha nana kuphaira jiakha kupkahai kathāna. Kha family problem hi solve sāpaishonna. Kachihān hi leishonna. Kachiwui eina theida Jishu Khristawui khararchan. Jishu Khristawui khararchan chi a krush tungli leida leilakha, krush li jiakha okathui midian eina kathi kaji dei, krush kaji hi. Society li masākapaibing hi, mashingkapaibing hi, aruiya manglā khuithuihaosa da krush li hokathāngda. Da mikumowui midian eina krush hiya akatang jila. Kachihān maleilui jila. Kha Jishu Khrista krush li leida khalei atam, hokthāngda khalei atam tharan chili awui wuishong yāshong khali khani khalei chi. Aniwui ningliya kuphaira kajina. Kha akha chithang chi mirin samphangdala. Jishuna ali, na aja ili ngasoda paradise li zangra da hānga. Mikumowui angkaliya kuphaira kaji chi Varivarāwui angkaliya leifui, kachihān hi makupranga chi. Kachihān hi Jishu Khristana khuirāmipai jina. Awunga Davidnala naomayara Absalomli thihaira chieina a khanangda chapa. Ana hānga, Absalom nawui mahut i thimisā, thipaisāsi chang. Awunga David kashunglāk kahai, pangshaplāk leilāk kahai, a eina tangda Absalomwui vang mathimirarmana. Awui limit leiya, awunga Davidwui eina tangda. Paisa chungkha leisālala. Kha Jishu Khristawuiliya limit kaho hi maleimana. Ithumwui shimkhurwui, or maningakha ithumwui personal problems hi chothaokida upai maleithura. Hina i kathi hi maningla upai maleithura kaja atam tharan chili, Jishu Khristawui krush chili phaningunglu. Chili kachihān chi lei. Langmeida krush chiya Good Friday na da. Good Friday wui thili Holy Saturday rāphalungra. Laga khanao thang chi Easter Sunday rāphalungra. Vareshiwui pao china, Good Friday eina matanghaimana. Khangarai zimiksho Saturday ngavai. Kala ringkaphā ringkhalui zimiksho Easter Sunday hi ngavai. Ithumwui mirin hi shimkhurwui mirinla, iwui mirinla, yanglakha ning teokahai masāsa. Krush chili kachihān hi lei. Good Friday wui thili Easter Sunday rāi kaji hi mamalaisa. Amen.